Muhtar Cumhuriyetiniñ prokuraturası Rusiye tarafından işğal etilgen yarımadada insan aqlarınıñ bozuluvını taqiq ete. Bu malümat Qırım boyunca Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ beyannamesinde tarif etilgen, dep bildire muhtariyet prokuraturasınıñ matbuat hızmeti. Mecburen sürgün etilüv ve mülkiyetniñ qanunsız sürette tutıp alınması aqqında söz kete. Em de insanlarnıñ ukrain ve qırımtatar tillerinde oqumaq aqqında marum etilmesi, Meclisniñ yasaq etilmesi da aqqında. Yarımada territoriyasında taqiqat areketlerini keçirmege imkân olmağanına baqmadan, meseleniñ halqara mahkemelerde ilerideki baqılması içün delillerni toplaylar. UATV telekanalına Tış işler nazirliginiñ spikeri Maryana Betsanıñ aytqanı kibi, bu Qırımda halqara nezaretçilerniñ bulunması şart olğanınıñ sebeplerinden biridir. İşğal etilgen Qırımda insan aqlarına riayet etüv vaziyetiniñ daimiy sürette közetilmesi ğayet müim mesele ola. Yarımadada vaziyetniñ kün-künden beterleşip kelmesini qayd etken meşur teşkilâtlarnıñ bir sıra halqara esabatı aşkâr etilgen. Qırımda tecavuz devletniñ uquqiy sisteması qanunsız bir şekilde qullanıla, mülkiyet tutıp alına, Rusiye vatandaşlığı yüklenile, ukrainlerni mecburen hızmetke celp eteler. Şunıñ içün yarımadada halqara nezaretçilerniñ bulunmasını teminlemek lâzim.